Mrefu dakika moja peke yake tafadhali. Leta mic. Pea yeye. Mrefu. ODM! ODM! Nataka kuambia papa aenda aongee na Ruto atoe county commissioner hapa kwa sababu anatarau gavana yetu, kwa sababu wakati tulikuwa na mkutano huko South Mugirango walikuwa wanataka kupiga gavana yetu risasi kwa mgongo, lakini bahati mbaya ikaangukia mtu mwingine. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aenda apiganie ile kiti ya mbele 2027 ya Ruti. Kwa hayo machache hapa kusimore 90. Baba Raila Amolo Odinga aendelee kazi 2027 ya Ruti akuwe president. Haya, asante. Haya, a- a- a, ngoja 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 wewe. Chairman ni nani? Chairman daraja mbili ni wapi? Oh. Chairman, chairman daraja mbili. Dakika moja chairman, dakika moja chairman. Weka mic karibu na mdomo. Abanyabiasara baminto mbuya more mwensi? Engwakere gavana yaito Simbarati mbuya mono ase ogotoretera omwesimiwa Raila Amolo Odinga na abaesimiwa bonsi pi baria baandamani amo na barabwo gocha daraja mbili ase ntenenete buna omochairman. Gavana ngogwakera ng'a mbuya mono ase obuya bwao bwensi. Abanto aba bare aa abarakwa niaba yako na sababu ya uzuri wako na sababu yale maendeleo unafanya yote katika Kisii County yetu pamoja. So bonsi abanyabiasara kwa niaba ya yane ngwakere gavana ng'a mbuya mono naende ekero kende gavana oche ototarere echiro eye orete abaesimigwa aba bonsi pi Asante. bakore amagenderero ase echiro ya Daraja Mbili buna okogani kwa abananchi na abanyabiasara bonsi baganeti. Thank you, Mbuya Chairman. mono naende mbuya mono Nyasae akorende. Mbuya mono chairman. Nikubalie nimlete gavana wa Migori Dr. Ochiro Ayako.